Ağlar. Ulan var ya, az burada su yükselsin var, ne güzel olur ha. Ula. Soğuk. Hem de soğuk. Oh. Şimdi Hayat abi. İşledin mi? Yok be abi, derin ya. Derin çıkmak zorundayım. Ha, dizleri geçti. Of, ne güzel su ya. Hala gelemedik ha. Burası işte. Burası mı? Ha, 5 metre derinlik burası. Ay. Gidiyor muyuz? Hüseyin, güzel mi?